akurat tego nie mam po ojcu. Braku miarów alkoholu, ile można w końcu? Po cichu rozwój, wątpię, że wyjdzie ze zwrotką. Pierdolę się już drugi tydzień. Widziałem jak Berzemu to sprawnie idzie. Po koleżeńsku fit na jego solowej płycie. Byłem odporny na krytykę, porządziła pycha. Weź budek, nie pierdol, że mój rap to kicha. Niż rzeczy po imieniu, tak jak robiła Trzycha. Łatwiej było rozkruszyć i wciągnąć kryształ. Ostrzyla z globem, szedłem ramię w ramię. Wtedy było fajnie, wtedy mogłem zalać małe. Ból mam wpisany, swój życiorys na stałe. Ale co ja tam będę? Kserował małpę? Nie rób siebie ofiary, mówi mi terapeutka. Więc pożalę się sobie, bo mogę na tych bębnach. Wkurwia mnie wciąż to, co najbliższe serca. Ona ze mną nie chce nic po naszych przejściach. Nie rób siebie ofiary, mówi mi terapeutka. Więc pożalę się sobie, bo mogę na tych bębnach. Wkurwia mnie wciąż to, co najbliższe serca. Ona ze mną nie chce nic po naszych przejściach. Ojciec był DJ-em i tak rozkręcał imprezę, że after musiał być w domu na 3. piętrze. Chyba lepiej niż wstecznie patrzeć przed siebie, to 2 część nie, stąd nie jestem pewien. Między nami analogie gryzły jak Suarez. Te same słabości, nawet ten sam charakter. Też o cudze sprawy walczyłem jak fighter. To co dla nas niestety było ważne najmniej. Komplementy wtedy brałem jedynie za kłamstwo. Tylko hejt wobec mnie miał prawdziwą wartość. Mogłem chlać pod rządowe co najmniej 4. Alibi mieć, że ktoś potraktował mnie chamsko. Gdy teraz na to patrzę, uwielbiam wpaść w dół. Może właśnie taki plan wobec mnie miał Bóg. Umieścić mnie z Jobem pośród takich prób. Teraz dbam o twardy pod nogami grunt. Nie rób siebie ofiary, mówi mi terapeutka. Więc pożalę się sobie, bo mogę na tych bębnach. Wkurwia mnie wciąż to, co najbliższe serca. Ona ze mną nie chce nic po naszych przejściach. Nie rób siebie ofiary, mówi mi terapeutka. Więc pożalę się sobie, bo mogę na tych bębnach. Wkurwia mnie wciąż to, co najbliższe serca. Ona ze mną nie chce nic po naszych przejściach.